bruxismo se manifiesta cuando apretamos o rechinamos nuestros dientes. Normalmente esto ocurre en las noches y es un problema que afecta más o menos al 40% de la población y en algunos casos también a los niños. Sin embargo, no existen bastantes inquietudes sobre el origen, las causas, pero sobre todo el tratamiento del bruxismo. Bienvenidos a Tu Odontólogo Online. El día de hoy nos acompaña un doctor reconocido por su gran experiencia y trayectoria. Es el doctor Iván Lindo, con quien estaremos resolviendo bastantes inquietudes sobre el bruxismo. Doctor, bienvenido. Muchas gracias, Catalina. Doctor, bueno, este es un tema que escogimos porque es bastante interesante, ¿verdad? Es cierto, el bruxismo aqueja a muchas personas, inclusive a niños, por supuesto adultos. Muy bien, doctor, pues empecemos con este tema y sobre todo con las preguntas que nos enviaron algunos de los pacientes. Esta es la primera de ellas. Doctor Lindo, he escuchado hablar de bruxismo, pero no tengo claro en qué consiste. ¿Qué tendría esto que ver con mi salud dental? Bien, Jenny, mira, es importante. El hábito de rastrillar los dientes, de friccionarlos o de apretar se llama bruxismo. Por lo regular, el hábito de apretar los dientes se presenta en el día y de rastrillarlos o friccionarlos es en la noche. Es importantísimo saber que si nosotros no controlamos el bruxismo, si no hacemos tratamiento al respecto, vamos a deteriorar nuestro tejido, nuestra articulación, el sistema muscular y tendinoso. Hay que pedir una cita con tu odontólogo para ser tratada sobre este tema. Pues veamos otra de las preguntas que nos llegó con respecto al bruxismo y cómo identificarlo. Doctor, ¿cómo sé que estoy apretando mis dientes o rechinando mi dentadura y cómo identifico los síntomas? Bien, Rodrigo, yo te diría que ahí tu pareja juega un papel preponderante. En la noche, pues se produce ruido. Las personas que duermen acompañadas por lo regular, pues su pareja los va a identificar, les va a informar que están haciendo ruido durante la noche. Pero si duermes solo, también te vas a dar cuenta porque amaneces cansado de la musculatura e inclusive puede haber dolor dental en las mañanas. A la postre, si esto no se controla, ya va a haber problemas articulares, dolores y inflamaciones y dolores musculares. Inclusive pérdida de apertura, limitación de la apertura. Hay pacientes que llegan a no poder abrir la boca con los problemas de bruxismo. Bien, doctor Lindo, pues ya escuchamos algunas de las preguntas sobre cómo identificar este problema, pero nuestros pacientes también quieren saber si existe alguna solución. Escuchemos esta pregunta. Doctor, ¿existe algún tratamiento para el bruxismo? Sí, Claudia, efectivamente existe un tratamiento excelente para el bruxismo. Mira, primero hacer la valoración y el diagnóstico de dónde se origina tu bruxismo, si es diurno o nocturno, si es por ausencia dental, si es por malposiciones dentales o por restauraciones mal realizadas. Eso es un factor importante y también saber qué lo está desencadenando. Muchas veces factores como el estrés, la ansiedad, el diario vivir ocasionan a un paciente que desemboque en su boca el hábito del bruxismo como canalización del estrés o de la ansiedad diaria. Entonces hay que apoyarse con psicología cuando este factor es el que desencadena el bruxismo. Doctor, dentro del bruxismo también hay bastantes riesgos y por eso nos enviaron esta pregunta. Doctor, ¿en qué afecta mi salud si el bruxismo no es tratado a tiempo? Bueno, importante la pregunta. Primero, va a haber un deterioro del tejido dentario. Si nosotros no controlamos esto, va a seguir luego al sistema articular. Del sistema articular va a pasar al sistema tendinoso y muscular y muchas veces se empieza a afectar la estructura dentro de la articulación y esto pues va a producir muchas veces problemas irreversibles. El bruxismo hay que controlarlo y hay que tratarlo de manera inmediata. Doctor, nos llegó una pregunta sobre un tema que me llamó bastante la atención y es el bruxismo en niños. Escuchemos esta pregunta. Doctor, me interesa saber si el bruxismo puede afectar a los niños. Sí, lamentablemente el bruxismo también afecta a los niños. Hay una conexión
con un tema de parásitos con los niños, hay que descartar primariamente con el médico tratante, o si es de origen emocional del niño. Lamentablemente la educación ahora sobrecarga a los pequeños, de tal manera que es casi como un sistema universitario para unos niños pequeños. Esto genera ansiedad, genera estrés, genera miedo en los niños que desencadena en que bruxen. Entonces hay que saber qué está pasando en el colegio y apoyarse de un psicólogo y sobre todo valorar si realmente un colegio y un sistema educativo tan cargado de presión es lo recomendable para nuestros niños. En Tu Odontólogo Online siempre estamos preocupados por brindarles a ustedes información de calidad. Por eso el doctor Iván Lindo siempre está dispuesto a resolver todas sus inquietudes sobre salud oral. Doctor, muchas gracias por acompañarnos. Muchas gracias a ti, Catalina, y a ustedes, queridos pacientes. No olviden, consulten, pregunten con confianza, y aquí estoy yo para resolverles cualquier inquietud. Iván Lindo, su odontólogo online.